Малалла правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура хускатнӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех. Япони тата Раҫҫей хушшинчи форум анлӑ хутшӑну валли майсем тупасси ятпа иртрӗ. Мускавра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Форума Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн премьер-министрӗ Синдзо Абэ килнипе ирттернӗ. Ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ мероприяти халиччен пӗрре те пулман. Делегаци йышӗнче политиксем ҫеҫ мар, чи пысӑк 120 предприяти ертӳҫисем те. Икӗ ен малашне тачӑрах ӗҫлес кӑмӑллине палӑртрӗ. Ун пек пултӑр тесен вара пӗр-пӗрин пирки ытларах пӗлмелле. Япони форумра ял хуҫалӑх тата вӑрман тытӑмӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи проектсемпе паллаштарчӗ. Чылайӑшӗ Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗнче суши ҫеҫ ҫиеҫҫӗ тесе шутлать. Тӗрӗссипе вара пуян та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе палӑрса тӑрать вӑл. Яппунсем мӗнпур ҫӗршыв халӑхӗпе танлаштарсан ытларах пурӑнаҫҫӗ, вӑтамран 83 ҫула ҫитеҫҫӗ. Самӑр ҫынсем вара кунта нихӑш патшалӑхринчен те сахалрах. Халӑхӑн тӑватӑ проценчӗ ҫеҫ ҫак чирпе аптӑрать. Ҫакна йӑлтах сахал калориллӗ, витаминсемпе пуян апатпа ҫыхӑннӑ теҫҫӗ. Япони премьер-министрӗпе Синдзо Абэпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫыхӑну йӗркелемелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Мускавпа ҫеҫ мар, Раҫҫей регионӗсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме хатӗр вӗсем. Инвестици тӗлӗшпе пӗрремӗш проектсем пур ӗнтӗ. Калӑпӑр, миллиард долларлӑх инвестици платформи йӗркелесшӗн. Вӑл пирӗн ҫӗршывра Японин паха опытне пурнӑҫа кӗртме май парӗ.